te dis, moi, que je veux que tu vives ma fantaisie et que je ne suis point mariée avec toi pour souffrir tes fredaines. Oh, la grande fatigue que d'avoir une femme. Et Karlstadt a bien raison quand elle dit qu'une femme est pire qu'un démon. Peste du fou qui est fait. Peste de la Caronne. Que maudit soit l'heure et le jour où j'ai avisé d'aller du bruit. Que maudit soit le bec cornu de notaire qui me fit signer ma ruine. C'est bien à toi, vraiment, à te plaindre de cette affaire. Devrais-tu être un seul moment sans rendre grâce au ciel de m'avoir pour ta femme? Il est vrai que tu me fis trop d'honneur et que j'eus lieu de me louer la nuit de nos premières noces. Et morbleu, ne me fais point parler là-dessus. Je pourrais dire de certaines choses. Quoi? Que dirais-tu? Baste, laissons là ce chapitre. Il suffit que nous savons ce que nous savons et que tu fus bien heureuse de me trouver. Qu'appelles-tu bien heureuse de te trouver? Un homme qui me réduit à l'hôpital, un débauché, un traître qui me mange tout ce que j'ai. Tu as menti, j'en bois une partie. Qui me vend pièce à pièce ce que j'ai dans ce logis. C'est vivre de ménage? Ainsi qu'il me laisse plus aucun meuble dans toute la maison. On en déménage plus aisément. Et qui, du matin jusqu'au soir, ne fait que jouer et que boire. C'est pour ne point ennuyer. Et que veux-tu pendant ce temps que je fasse avec ma famille? Tout ce qui te plaira. J'ai 4 pauvres petits-enfants sous le bras. Oh, mais les à terre. Qui me demande la toute heure du pain? Donne-leur le souhait. Quand j'ai bien bu et bien mangé, je veux que tout le monde soit sous dans ma maison. Et tu prétends, ivrogne, que les choses aillent toujours de même? Alors ma femme, s'il vous plaît, tout doucement. Et je... Qui es-tu, qui, dans l'ombre de la nuit, trébuche ainsi sur mes pensées secrètes? Par aucun nom, je ne saurais te dire qui je suis, puisque je hais le mien. Ô chère sainte, d'être ton ennemi. Je le déchirerais si je l'avais par écrit. Mes oreilles n'ont pas goûté de ta bouche, sans mots encore, et pourtant, j'en connais le son. N'es-tu pas Roméo et à Montaigu? Ni l'un, ni l'autre. Ô belle jeune fille, si l'un et l'autre te déplaisent. Comment es-tu venu? Dis, et pourquoi? Les murs de ce verger sont hauts, durs à franchir, et ce lieu, ce serait ta mort étant qui tu es, si quelqu'un de mes proches te découvrait. Sur les ailes légères de l'amour, j'ai volé par-dessus ces murs, car des clôtures de pierre ne sauraient l'arrêter. Ce qui lui est possible, l'amour l'ose et le fait. Et c'est pourquoi ce n'est pas ta famille qui me fait peur. Ils te tueront s'ils te voient. Hélas, que de périls sont dans tes yeux, que d'en vain de leurs glaives. Souris-moi, et je suis à l'épreuve de leur colère. Je ne voudrais pour rien au monde qu'ils te trouvent. J'ai le manteau de la nuit pour me dérober à leurs yeux. Mais qu'ils me trouvent, si tu ne m'aimes, sous les coups de leur haine, plutôt mourir, que d'attendre une lente mort sans ton amour. Tous les hommes sont menteurs, inconstants, faux, bavards, hypocrites, orgueilleux et lâches, méprisables et sensuels. Toutes les femmes sont perfides, artificieuses, vaniteuses, curieuses et dépravées. Le monde n'est qu'un égout sans fond, où les peuples les plus informes rampent et se tordent sur des montagnes de fange. Mais il y a au monde une chose sainte et sublime, c'est l'union de deux de ces êtres si imparfaits et si affreux. On est souvent trompé en amour, souvent blessé et souvent malheureux, mais on aime. Et quand on est sur le bord de sa tombe, on se retourne pour regarder en arrière et on se dit « J'ai souffert souvent, je me suis trompé quelquefois, mais j'ai aimé. C'est moi qui ai vécu
et non pas un être factice créé par mon orgueil et mon ennui. Bel ordre. Endroit délicieux, aspect riant. Allons-nous-en. On ne peut pas. Pourquoi? On attend Godot. Quoi? Il a dit devant l'arbre. L'arbre. J'en vois d'autres. Qu'est-ce que c'est? C'est un sol. Où sont les feuilles? Il doit être mort. Si, les fleurs. À moins que ce ne soit pas la saison. Ce n'est pas plutôt un arbrisseau? Un arbuste. Un arbrisseau. Hein? Qu'est-ce que tu veux insinuer? Tu t'es trompé d'endroit. Il devrait être là. Il n'y a pas d'externe qui viendrait. Et s'il ne vient pas? Nous reviendrons demain. Et puis après-demain. Peut-être. Et ainsi de suite. C'est-à-dire? Jusqu'à ce qu'il vienne. Le voyage. Nous sommes déjà venus hier. Ah non, laisse-le. Qu'est-ce que nous avons fait hier? Ce que nous avons fait hier. Ma foi, pour jeter le doute, à toi le. Pour moi, nous étions ici. Cet endroit te semble familier? Je ne dis pas ça. Tout de même, cet arbre, c'est tout bien. Tu es sûr que c'était ce soir? Quoi? Il fallait attendre. Il a dit samedi. Il me semble. Après le turbin. J'ai dû le noter. Mais quel samedi? Sommes-nous samedi? Ne serait-on pas plutôt dimanche? Ou lundi? Ou vendredi? Non, samedi. Léandre. Je m'oublie. Oedipe. Madame Martin! Marianne. Estragon. Tybalt. Roméo! Juliette! Lucinde! Monsieur Smith, Le pompier. Aïe le quin, oui.